Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Amen. Magachano, ami moti pe am sebi ni chaim fest korun ko ora suntosan sambraman tahere karnta sau. Munti mai cha festa disa am ka am chagla khut ma ke ek sangata melo sangata melo no muri mai mukantre sargin cha dea oba pa ke poi trinda dik ar gampaton so dis aiso khut ma so dis ani nove jong so dis munta vorto sunta so so Ya bop apurbaya cha pesta disa maka udaseta yek bapa in sangilen the bapa yani ta jam duek kanono ani ta kutma kanon to yek garo akla gello anta wodlem building asile wi wi amali yer tanche gar zaun asile no engar wakal deko no engar wakala ko ir party terrace acher party dorli ani tikeche pahile gellin deko no bapa chodwa kanon terrace agelo ani Angai am tucat, câte am dacă am plecat, poți să le sunti dacă am mânalo. O teim plecate, city center mânalo. Ani burgia city center dacă ele, câte am poți să plecăm. Ale tu college, un college dacă ele, te poți să cele. Ale tu hill, Mary Hill, mun Mary la dacă ele. Ani tu poți băpei dacă ele, câte am poți să cele, plecă tu ca când dista. Dada, ma ca tu jaga poți să cale am plecat, plecă tăcea că poți ma ca dista am. Cale tu ca poți să le dista. Poșele de stomac, până dacă îi pare amun, voi îi pare da da, amac star de stomac, star de stomac, star de câine. Azi poți să băm ca Maria mai e de câteva. Tiza una sa morning star. Pânte pară cea ne câtra am întâlnit ca. Pânte pară cea ne câtra că poți să băda câteva. Câte a da câteva am lătit cea uzvada an borong. Anti cea uzvada cea curpe an borong. Ani am ce gher gherane cutamu boladic zaun cu. Ticia sobai în boruncu, anticia Paul ani solon am ce ziua nanda în zauncu, poi saba murie mai caz da cheta. Mogaceano, murie mai ni zaun am ce cutma ce ne chetru, cutma so uzvad, cutma so mogu, cutma so suntosu, în cutma so adar. Ti, cutma ce sambalnar, am ce cutma ce rani. De cum deavantica e că au e că n-am ca andila. Deavantile, orte în dene, deavantum că zai tinde de ne dilean. Deavantile, orte în dene, zaune sau au e ce dene. Avoi chendene, ani kono, avoi somokrta, to deva somokta chajini enda kaita. De kono, avoi avoi chi, avoi devandile, or chendene, ti am kan zel mundita. Kita gami avoi soda skadi jamlera, avoi am kan zel mundita mogachano. Avoi am kan zel mundita, am ce vekti tu rupit karta, am ka kone rupit kelle, am ce avoi nam ce vekti tu rupit kelle, ma am ka rupit kelle, ma kan tum ka rupit kelle, am ce avoi in. Andi te-ai oprit, avoi am ca și căita, și căita, ziua încă și îngimnu, muclim, pudară ce metă încă și încă ce mână, avoi am ca și căita, avoi și căita, ti șistă și căita am ca, ti ditani, care și încă n-am ca măgan, am eu băreze aici, mele era de an, vortea măgan, muzica în putu, mugendu, pardă, băreze în gona, deva cea șovata, vortea zeta, pauta, ghinangimnu, vorle atura în ti, am ca încă, am ca ti șistă și căita, avoi am ca șistă și căita. Te-ai oprit, zeita cea, Shevata gon paita. Zaita cha pounda gon paita. Shevata gon paita amka. Dekono avoi vorten dene devandilne. Avoi natlenjine rite. Ritenjine. Avoi natlenjine ritenjine. Avoi natlenjine rite. Ritem. Teng kali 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 mullabri. Voi maya stana mi sakkadi kuta meltalyam. Sukkadi vorda. Ani avmi padrab zaun thai yanga meeting a kodi aleta astana maya sadalar ek dis kutem nikar maya sangat ate ek ya don dis garar un chasle ani maya sarule oprant maine che mi sagal uda samage da var sam garat to sona te magnet avai vortche vortchi sakat avai un khanunchi eleta selet avai te eleta selet avai ek un khaneta ani am ka thila gi adta ti sakat nandale oprant te gara vosu kami am kan kalita sam ye chune man unde cono tisua mogu deva sau mogaci deva cei capultu pretipalan carta carcea e carso doar lecțiunea patle va patle aveg ionca vaganam so vutsvade amca arsiar patta ge pretipalan da ge surya ke carso da lata cei kirnam pur sablane par dalta ge mori mai deva cea mogaci deva cea capultu cei deva cea shanti cei deva cea curpe cei pretipalan mori e doar lecțiunea deva cea curpa ticea arcalda tampodon amca gar pura par dalta mori e cam in amca garam doar lecțiunea ticea calzacer, deva ce cacul tu podon, ti cacul sub glam ce cu garar bon, cutmani bărta, riecla ce calzan bărta. De cu numări zauna sa, pratipalan cărțo, ti s-o moc pratipalan cărta, ti ce daia pratipalan cărta, calem pratipalan cărta, calem de căita, ti ce încali deva ce moga în bărla, ti ce încali să deva ce adăie în cacul tine, birmote în bărla, ti birmote am ca în de căita.
देवाक ये कावय गरज पडली, देवाक हे योजन आसले, वो संसार असो तो पातकान सोडून ताका मोड नातिल्ले, बिलकूल मोड नातिल्ले. ताका नव्या रितीन संबंद करूं मनशा कुळा लागीं नवो समज कर, म्हणजे म्हजी फर्जा म्हज्या सांगात आसा जे, तो म्हजी फर्जा म्हणा पळयता, त्या फर्जे बचाव करता म्हणटा, सरकाराचें दारूक तें करता आनी आपल्या पुताक ह्या संवसाराक दाण मनशा कुळाची सोडोवण करचें. व्हडलें योजन तें योजन अहलें योजन दुसरें ना, अहलें अत्युत्तम योजन देवाच्या हातांत नातिल्लें, यंत व्हडलें योजन देवाच्या हातांत अतिवर्तें वजन. ह्या अतिवर्तें योजन जारी करचे पयलें ताका एक आवय जाय आशिल्ली आनी मरयेक हिंसून काडटा. ताणें पयली हिंसून काडली आवय, रचिल्ली आवय येवेन मनशा कुळाक पातकान बडयलें. आतां परतून ताच्या वडा काकुळटीन वडा जानवायान तो देव काल करता म्हळ्यार आनी एक आवय कित जाय हिंसून काडटा. आनी एक आवय ही गर्वान भरिल्ली न्ही, पातकान भरिल्ली न्ही, पातकाच्यो समायो आविदेयपणान भरिल्ली, गर्वान भरिल्ली न्ही, ही आवय जस्ट ताच्याक ही विरोध, त्या गर्वाक विरोध ती, म्हळ्यार ती खालती, ती दयाळ, ती मोगाळ, ती विदेयी, विदेयपणान ती वृत्ती जाता. आनी तसली आवय देव आमकां दिता, आनी एक तसली आवय आमकां दिता. देखून आवय आमी एक देणें देवान दिल्लें, वर्तें देणें, कित्याक ती वर्तो सॅक्रिफीस करता. मदर फॉर दी आदर, ती येरां खातीर जिवची, देखून ती वर्ती आपणा खातीर जिवची सकडी आसात, येरां खातीर जिवची, ती तिच्या पती खातीर, कुटुंबा खातीर, सेसंबरा सैऱ्यां धैऱ्यां खातीर सगळ्यां खातीर ती तिच्यां काळीज तें हरयेक दिता. तें डबा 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 जाता, काळीज मारता, तिच्यां काळीज उडता, येरांची सेवा करूं, तिच्यां आवयच्यां काळीज उडता, भुरग्यांक सोमोग करूं, आवयच्यां काळीज उडता, भुरग्यांक बऱ्या देखी काडूंक, बरें तिदून बरें शिस्त दिवन आनी तांकां बरो फुडार दिवंक तिच्यां काळीज उडता. आनी तिच्या कुटुंबा खातीर, तिच्या पती खातीर आनी सगळ्यां घराण्या खातीर तिच्यां काळीज उडता, तिच्यां काळीज उडता मरयेचें. देखून देवान दिल्ल्या देण्यां पैकी वर्त्यान देणें जावन आसा आवयचें देणें, आवयचें देणें. देखून मोगाच्यान आवय खालन करता म्हळ्यार त्या वर्त्यान देणें, वर्त्यान देणें कित्याक म्हळ्यार ती खालन करता मदर फॉर दी आदर, ती येरांचें बरेंपण पळयता. तो खंयच्या रितीन पळयता, थोडे फटीन तिका घरा कोण एक माणींग केल्लें जालें म्हणया, आमच्या मायेन एक बरें माणींग केलें, माणी करताना सयरी आयली, आमी खेळोंक गेल्ल्या सयरी आयली, तितल्या माणी तितल्यांत केलां, माणी दापिटाच्या माणींग केलां आमकां. आनी तांचो दोन तांकां त्या गांग तीन कुडके घालून मागीर पिरीन घालून दिले, च्या पिवन तींग गेली. आनी आमी येताना आमकां कुडके देव दिलो, मामा वर्सां व्हडलो कुडको दिताली, एक ते ल्हान कुडको म्हणून हांव झगडलो, म्हाकाय कुडको जाय म्हूण ती गेली, तिका दवर, तिणें हांव कुतना, तिणें निमाणें खंयचें तिच्यांचो एक कुडको आनी म्हाका दिलो. ते क्षण म्हजो आनी एक बाबा आयलो, माम हे दिसा म्हाका ल्हान कुडको म्हाका व्हड दिजे म्हणून आनी कुडको आनी ताका दिलो, तिका नांत ना. कोलो सॅक्रिफीस दितो, कोलो त्याग आवयसो, खाणां जेवणां दिसो त्याग. तशेंच आमकां क्रिसमसा वर्सा येपटी एक ड्रेस हाडूंक घाले, एक शर्ट, एक आमकां चड्डी हाडतालो बाब आनी हाफ पॅण्ट हाडटालो वचून. आनी आमी येतेले काणूंक आनी पुरा. आनी मायक, माय म्हाका नाका, म्हजे कडेन कापड नवें आसा म्हूण मायेन वस्तूर काणयलें, हांवें पळोवंक ना तिच्या काजारां मेळ्ळीं कापडां, फेस्ताक तीन ते न्हेसचें आली आनी घरा तिचें पोरणीं कापडां ते न्हेसचें आली. पेस्ताक तीन ते दोन तीन कापडां, एका पेस्ताक ही न्हेसली जाल्यार आनी एका पेस्ताक आनी एक कापड आनी हाडलें वाऱ्याक घालें तें भितर काण दवरलें आनी आयतारा दोन कापडां पेस्ताक न्हेसोंक एक कापड आसलें मांय कडेन. वस्तूर आमकां वर्सा वर्सा वस्तूर, तिचो त्याग पळया न्हेसतांत खाणा जेवणांत न्हेसतांत तिचो त्याग वर्तो वर्तो जावन आसा तिचो. आनी पिड्यार शिडा आयल्या वेळार मांयक ताप आयलो जाल्यार न्हिदली जाल्यार जेवण तयार केली मागीर उरल्या वेळार वचून न्हिदली. आमी सकाळीं न्हिदले जाल्यार दुसऱ्या दिसा थोडचें ताप शेळ जाल्यार मांय येतली इल्लें न्हिदतली हांगा मांय तूं रेस्ट काणें आमी करता तूं रेस्ट काणें तूं न्हिदे तूं विश्रांती काणें तुका इल्लेशें आराम जायचे तूं न्हिदे म्हूण सांगल्यार जायत रे आमी न्हिदता म्हणटली आनी ती काल करतली म्हळ्यार उठोवन येवन आमचें जेवण आनी पुरो तयार करतली आनी पुरो बसच्यो आनी पुरो दोन परत वचून न्हिदतली. भलायकी तिची येरां खातीर तिची भलायकी समेत पळयनातली, येरांचें बरेंपण पळयताली, तिच्या भलायकेचें बरेंपण ती चड लेखिनातली, येरांचें बरेंपण लेखची वर्ती आवय. देखून ती देवान दिल्लें वर्त्यान देणें आमकां आवयचें, आवयचें वर्त्यान देणें. मागीर एक पळय आं कुटुंबांत तिणें कुटुंबांत तिचें आनी एक वर्तें म्हण सांगल्यार तिणें निमाणें दार दामचें कुटुंबा खातीर दिवन सान निमाणें तिणें दार दामचें कोणें घरचें दार दामचें कोणें आवयन निमाणें दार दामचें एक आवय आमचे पळयता आवयन हांवें कुटुंबा खातीर जीव दिवचो आवयन तिणें दार दामचें आवयन. देखून मगाच्यान आमी पळयता सांपेद्रूच्या पत्रांत दुसरो अध्याय सांपेद्रूच्या पत्रांत हांवें वाचताना की थोडें म्हज्या काळजान भरचें म्हज्या मायेचो उडास येवचो आनी हर एक आवयचो म्हाका उडास येवचो. कोणाच्या घरा विचारलें येरां पत्रा फुडें हांवें विचारलें तुमच्या घरा निमाणें न्हिदचें कोणें म्हणून आवयन आनी पयलें उठचें कोणें आवयन निमाणें लायट पालवण दार दामचें कोणें आवयन आमच्या घरा आमी पुरा न्हिदोंक गेले आमकां पडोवन तसो दार दामपी जें म्हणून आडकर नासता
tichil gana ni pra kernu ni man dar soma dam plangi pulon magire ce mai ni doge ce mai ata un dar dam ce mtar ma gura se ta bible an kone dar dam pulne arka ce da abna pulle noen noen no no e kal gata mle ar aple sa zana mnu san pedru ce patra an burela sa zana ang bitur fata mle ta ce baile ke ta ce burgean ke ani burgean de la pran sunan ke ta ce burgean sa zana sa zana amnu barela ani atu vo ni mane vo eta dar dampul gal fatta amle sakkadi geli ngim khatri kan gane ta badrati kan gane mujhe kutam sagle bare asa gim kutma che bare pon noy pade ta sagle che bare pon marie ni uti jan dar khal da chen daruk te gele ani je duk dilo ani tine dar dample kursa che je du martan ti ja khal da chen dar dample muniyat tine je duk dilo kursa rol vel sagle mun chakla agtine diun chale daruk te kan to mogutu apna puta so puta agtine dar e rudu cotru mulare, am cea salva sa gata curta tine bete ilo. Marie ce încălis pune. Am cea gara dar dam cea ale mai in, sa cădi ni doamdă le aprante, dar dam le mână, sa cădi cu tam bitară sa, bădră ti tini doamgeli. Sa cale utli, dar uc tenkele împăile. Dar uc tenkele, dio petelo, don gulo badle tine, gulo blaun cea ale, gulo bajin zara laun cea ale, don gulo, ani an dor le, ti cea gătir mă gănat le, am cea gătir mă gătile. Muzo burgo, ai cea părișan sa od mar cădundi, ani boroșu condi, bări bută cădi, sambal, mânon, muzo burgeang sambal, mânon mai mă gătile. Chodu amburi seric de munon mag teli punna. Ani inti ja gar kara muja baba raak mun mag teli sambal ta ka munon. Itte pra magon gulob don diwa peton magir ti khapi kunu thakan je nasta gurum ke teli. Da kun tine ni maane chale avain dardam chale avain anta chen puda seta bible an tlien kashin bible am chavod avayo jie tat ki mun. Da kun avay ek vartten dene avay vartten dene. Ani bau muzo kama gelo ani mai tu jana tu jagade do ye paise mandir mai kade andile naka puta ye tu katta sundi bau patiya tana mai kade na tu ja bank ate account ani tingal munali mai bilkul ti chana orkano nan pura paise ta dile dekho in kaam karna apna chana var don to swarthna burgyani barende je tu jana paise tu jana var asa je mano paise samiti chana var do run antine bau andile pehlo sambhal andi tana tu kaza je tu jan pale ghar bandu ka tu hai kaza daun ka mano tece pușeau încă mai nătând derle de a văcar gândile anța capătii îndile tece pușe. De cono, avuți tien câteans spune na, ti ieran chambere, tuundă ore puta, tuundă ore mija băda amanun ti sângta, voi ti cutma cătire, ti cutma cătire jieta, cutma ja samman dașa gărta, cutam sâglen sambal ce am chavu în, de cono, ti căci cutam sambal tămâna ti castiu, ani cutam sambal tămâna na muri cona cătire zusta, ti ce cutma cătire zusta. Căle căstăile, că jeduc negar călă, patron băisările, ani tica mărie că, câtile împără insult mă-l langi, dublea s-o putu mână sângtată, tu aulea s-o mărie s-o pune mână, căie n-a tăli, bicarie mă-l lea briasa, tânce mână, mărie să gălăm susta, ani tice cutma că tici zusta. Ti zudec sângat de ta, jeduc s-o patlau cărta, zudec sângat, zudec sângat tăcea, camant, ani tăcea sângă, cutam sambal ceant, tăcea vaurant, mărie fullu tăca, tăca sângat de ta. Tica, taka ek digozol lambre bari aadharam le bitirota an jesus so kingela ti patla kurta kursa mula pra kaune ta kursa mulya kursa paryant tin jesus so patla kelo jesus changa ta patla kon jesus tine aadhar dilo jesus ti sa sine bolwant deta jesus ti bolwant te ma maryan ta jesus eka ti cha ta so ta ti so bolwant sangat jesus tine dilo dekho no tu kutma gati maryas ki ta sangta tu kutma gati jielat cutma că te zuzleară, deu tu japă sotu zusta amnon. Deu tu japă sotu zusta amnon. Mă că nehe mai cea grantantă, sota adiai, sota sloc astana, sota o sloc, sota adiai, 414, 414. Nehe mai aprava cea grantantă, sota adiai, ani sota o sloc, 14. 414 vasleară, deu sângta, con pălă cutma că te zusta, tacea baptin, tacea partin, au rauta, au zusta amnon. Te zuzon deu dacă eta. Cuon pule deva ca vishwasan, kutma gatir, deva cea mandra vale pasotu, zusta ghi, kutma gatir, rauta ghi, deu tuja parti in zusta. Dekonu, te raya ca kolem virod pana ilari, deu zuzonu tanche, pura zusmana ang pais karta, deu zusta. Am ca zainatle, deu zusta, deu zuzonu kutam. To, deva gatir, cuon pule rauta, tanche gatir, deu rauta. Dekonu, kutma pasotu tu zuzlear, deu tuja pakshan zusta. God will fight for you. Nehemia 4:14. De cum mă găceano? Tu ești cuana pentru duzaje. Azam cuana pentru duzaje. Azam îi duzaje. Am cea papa pasot. Taka motic samadan diu. Taka cuși curum. Taka sunto sadu. Ani taka thane sunto san chardis diu unco am cea papa e catir.
आमच्या आवय खातीर, आमच्या आवय खातीर आवयन केल्लो त्याग दोळ्या मुखार दवरून तिका खुशी दिवंक आनी ह्या उतार पर्यायत आनी तांकां आमच्या आवयन संतोशान आनी तिणे तिका मनवंच्या बरी आमी जिनी जिवन आमच्या आवयक संतोश खुशी करून आवय खातीर जे जे आमच्या भावा खातीर आमच्या भयणी खातीर आमी जे जे आनी त्या जाळा देव आमच्या पटीन झुजता आमी झुजता आमी झुजल्या वेळार आमी आमच्या आवय बापाय खातीर आवय खातीर बापाय खातीर भाव भयणी खातीर कुटुंबा खातीर घरा खातीर आमी झुजला वावुरल्या वेळार देव आमच्या खातीर वावुरता देव आमच्या पक्षान वावुरता देखून आमचो म्हजो एकलो इश्ट आलो आलेख म्हणलो तो येताना फादर पांच मिसां दिजा आली न्हू म्हजो बर्थडे न्हू भल्या म्हणून म्हाका पांच मिसां खायल्याक म्हणटा म्हणजे पांच देव जेजेजूच्या काकुळटीक तांकां जाळ देवी काकुळटी मिसां दिवं पांच मिसां ताच्या बर्थडेक आनी तसो बर्थडे पांच मिसां दिया म्हणून पयलें ताचें नांव घालचें आनी एक मीस मागीर ताच्या पतिनीच्या नांवार एक ताच्या मागीर एक मीस ते दुयेच्या नांवार आनी एक मीस पुताच्या नांवार आनी एक मीस सुणेच्या नांव नातवाच्या नांव पांच मिसां दिवन येतलो पांच मिसां दिवचें सगळ्यांचे एक दीस एक एकल्यांचे मीस दिवचें तशें दिवन आनी निमाणें ताच्या त्या बर्थडे दिसा ताच्या पयलें हांच्या पुरल्यांच्या मिसां पुरा दिवची पण एक कुटांब जावं सगळ्यांनी देवाक अर्घान दिचें म्हणून सगळ्यांनी आमी अर्घान दिवंक पाव म्हणून तो कुटुंबा खातीर सगळ्यांक कुटां म्हणून म्हजो बर्थडे सेलेब करचे म्हणून कोण असो सुणेचे जाल्यार पांच मिसां आनी बैलसो बर्थडे जाल्यार पांच मिसां ताणें दिवचें आसलें देखून देखून त्या मोडी आमकां शिकयता स्टँड फॉर द वॅल्यूज स्टँड फॉर द वॅल्यूज मौल्यां खातीर मौल्यां खातीर कली मौल्यां देवाची वंजेलाची मौल्यां वंजेलाची मौल्यां कली वंजेलाची मौल्यां मोग संतोश शांती समाधान सेवा सुस्नीकाय आनी नीत न्याय नीत न्याय नीत हो संवसार देवान हे बेळ्या आनी परत दिला दरबस्त दिता गाद्यांनी आनी पुरा तें थोड्यांक मात जोमोन थोड्यांच्या घरा कुसता आज काम नासतना ह्या कोरोना व्हायरसा वरवीं काम नासतना कितले पुअर लेबरर्स काम नासतना वळवळटात तांकां दिसपडचो पडू ना म्हणून कळोवन येता कितले जण हांगा बीग मागोवन येतात खावंकुना आमकां म्हणून देखून थोडे पटी आमी इल्लेशें उंड्यान दवरता आनी तांकां दिता दुबळ्यांक दिता खावंक दिता तांकां बटलेन उदक दवरलां आमी आयिल्ले क्षण पियोंक दिवन तांकां उदक मेळना पियोंक देखून बटलेन दवरल्या तांकां ह्या कोरोना व्हायरस येतल्या पयशे ना दुबळी तांकां उदक दिवंक आनी मेजार आमी बटल्यो दवरल्या तुमी पळयलां कोणा त्या मेजार दवरल्यो बटल्यो त्यो हांकां दुबळ्यांक आयिल्ल्यांक पियोंक आयिल्ले क्षण उदक पियोंक देखून मोगाच्या न्हू तांकां खावंक घालिना देखून वांटून घेवंक हे ते न्याय नीत आमच्या भुरग्यांक ल्हानपणांत हांव शिकयचे न्याय नीत आमी शिकयचे ल्हानपणांत हांव भुरग्यांक शिकयचे आनी आमी प्रत्येक जावन शिकयचे भुरग्यांक न्याय नीती प्रकार नीत म्हळ्यार आसल्लें तें कोणाक सरवल्लें तांकां आमकां हें सरवल्लें उरल्लें आनी तांकां सरवल्लें म्हणून देखून आमी ती न्याय नीत मरी वॅल्यूज बायबलाच्यो वॅल्यूज स्टँड फॉर द वॅल्यूज आमी बायबलाच्या मौल्यां खातीर बायबलाच्या प्रामाणीकपणा खातीर बायबलाच्या देवस्पणा खातीर आमी जियेल्ल्या वेळार देव आमच्या फाटल्यान झुजता म्हणून आमी आयकलें देखून मोगाचें न्हू देवा अर्घान दिव्या आमी आज देवा अर्घान दिव्या कोणा खातीर लुईसा खातीर कोणा खातीर आलिसा खातीर कोणा खातीर बाया खातीर कोणा खातीर जर्जाबा खातीर कोणा खातीर वेरोनिका खातीर रफायला खातीर डॉल्फी खातीर फ्लोरिना खातीर ग्रेटा खातीर आळे आ देवाक अर्घान दिया आमच्या एकामेका लागीं आमी अर्घान दिया आनी आज देवाक अर्घान दिता आमी स्पेशल जावन देवा कुटुंबा तर्फेन आमी देवा अर्घान दिवचो दिवं कुटुंबाचो दुस्मान तो कुटुंबाचो एकलो दुस्मान आसा तो सैतान ताका सोसूंक काडूंक जायना कुटुंबान सांगात आसचें कुटुंबाचो दुस्मान तो विदोळी करून पळयता डिवायड अँड डिस्ट्रॉय ताचें डी डी डिवायड अँड डिस्ट्रॉय म्हणून विंगड कर आनी नाश कर म्हणून तो दीस रात पेसाडता आमच्या कुटुंबांत गर्व घालूंक स्वार्थ घालूंक तुजें मात बरेंपण पळय म्हणून स्वार्थ घालूंक वांटून काडूंचे आनी परत गरज ना नातिल्ल्यांक तुवें दिवचें ना तुजें पळय म्हणून तुजें बरेंपण पळय तुजें पळय तुजें व्यक्तीत पळय आनी स्वार्थ घालूंक पळय तो आमच्या काळजांत देखून मोगाच्या न्हू ह्या स्वार्थाक आमी बिलकूल आमच्या जिनेंत आमी खंयचें येड्यान दिवन जो देखून सगळें कुटाम आमी त्याच्या विरोध झुजाचे देखून आमच्या तरणाट्यांची आमी जतन घेणेचे आमच्या कुटुंबांत आमच्या तरणाट्यांची सहले आनी सहलयांची आमी जतन घेणेचे तांकां यूथ डिरेक्टराक युवा निर्देशक आसा यूथ डिरेक्टराक ताका मात सोडल्यार पावना आमचे कुटुंबाचे तरणा सहल्यांचे आनी सहल्यांचो बावार्थ तांचो मोग तांचो विश्वास तांचें देवासपण तांची देवत्व जिणी आमच्या हातान दवरून खणचे डायरेक्टराच्या हातान मात्र न्ही आमच्या हातान दवरून खणचे जोबाच्या ग्रंथांत पयलो अध्याय 500 श्लोक आमकां सांगता कितलीं भुरग्यां पळय तितलो सक्रिफीस हो सकाळीं उठोवन भेटयता कितलीं भुरग्यांत ताका
titlo to sacrifice to titlo sacrifice devaag to beteta kitya devan galle besangatir horiya kabrgyani tode uti picnic ate late karne taati 8 disna tilli tatanthani sangata basonu to mta burgyani naunu yonu bas tam so tarak ta burgyan sangata kanu to deva sacrifice beteta am joba cha granthani ek adhyay ek 500 shlok moriyan kasta sthitiyant devaag sodle maga chanam te kutma zaite kaste tat moriyan kona sodle tine go devaag sodle devaag sodle devaag gamandile Deva gamandile. Tine deva sotana, deva kama gamanditana, deva somokartana, deva cu urti cușida tamta diu, urti cușida tam. Deva sodulianca, căstand pe con sotamaca, tam sa sodina mta diu. Antesemulianca, calangatamlare, muri căstand sampota, căstand sampota man sanglare, ticara o îngărna. Ata, ani, tigri, gărbesele, burgheac, caza lagna pe ilantiti, potand burgoasa, muri ca kangal zaina, deva cer bargal tati. Kitya deva nu vishvasito, ikatipde putan putan anto, sukullo manna, to sambalta amanam. Tacher vishvasito anti deva sotta, sakanta sanjam so deva, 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 kaya saim sotta. Deva tika disana dhampuro, pun deva chinghaman deva karta. Kitya akman sanglare, zuze, zuze tika sondo song chintastana, vanto mon badlita, sopna anto deva deva chingham karta, badayak datta ani takche mon gundeta. Zuze purtuneta ani taka swikar karta. Tachant, tachant, mogachano, ani pale yarodrai burgyanchi go gumti katan jushi martam chintastana mori devak sotta dekonu dev mori ek sotta tika sambalu ticha tikanchi burgya sambalu ani yarodak tegra yetana tumta muka burgya dakaya ave so namaskar ge namaskar mane taka jushi marije moja patak aniklo rayata taka sodina amnon dakon jagatire to ek vat sotta stana vat sotta ani tu mosa pale makai vat dakaya amun dekonu te bădviac pălii la tăcșan, te garaienc, te un judebăl ca pălii la tăcșană, te garaienc, bădvo districtul pătă, ani munța, tânci vart budlonosa, vart budlonosa, tânci vart budlita, deu tânci te garaienc vart budlita, iar odani eu nu, băl căci gumte că tarnat lebri, to sambalta, pălia, deva cei cam deu cărta, tăca sudul levalar, deva cu gamandi levalar, tăca man ke levalar, tânci manda olșiu car ke levalar, am ce cut ma pasor rau levalar, am ce cut ma căti zudul levalar. Deva ta chinkama urti disanatli urti a japan to karta voi dekon maga chano amosacha granthan panchwadhyay so to shlok sangta devunta kashtancha valar maka gamandillo kashtancha valar maka sodullo kashtancha valar muji kurpashyallo kurpa kashtancha valar muji adarashyallak avantacha kalokant tacha kashtant taka zait ditalo to munis kashtanti jiyatalo mun to munis kashtanti jiyatalo kashtancha kalari to jiyatalo to zaite vandatalo mun Deconu, mori mai, magneant, ca calzantle, atreg, ducu, căst, tice căst, năst, tice calzantle, ducu, tica călăile, anvara, pura mori, câte îngărtam la re, mori, tice calzantle, ducu, bezarai, pura, magneant, bairata, magne. Ti bosonu, meste moniu, mugunce, tăcli, câingi, doar nu ti magne, mânana, ti duca, ningal, căstan, tice căst, pura calzantle, zădai, călțaile, zădai, tăcli, ti deva, sancta. Bosunti deva sangta, calzantli deva, cantu bezare purati deva beteta, tice magne, suke magne, bognani burulne, passionately maktati, passionately, tudi maktan atani prakamtat, passionately maktat, deva mukarau lebri maktat, deva de sangtat calzantli pura bogna mairgaltat, magne mlate, asale magne, passionately, passionate prayer. Passionate prayer, bognani burule magne, suke magne ne suke want alone ne magne, dekunu, tasele magne mori, but passionately maktati, mori passionately makta, dekun tasele magne mori mori am ka shiketa magum, magachano passionately maktana zonso santosu, kitlo uni, kitlo titlo itloni, passionately ami muntana, chintu jetun muntana, te kalzantle zadai bairgaltana, dekunu, mori, yo sur sangti kalzan dornu, tine ateile omnu, luka chavanjana, dusra adhyaya 19 shlok, 219, Luke 219, mori antyo pura ateile omnu, tine magnan bairagliyo tyo, tice kalzantle duku, bezarai, kantu, usko, pura tine bairaglo devachar. An devtica sambandhailo, meta meta an devtica sangata rau labri vishwa, mori, patienin, Mori Murieti, Tichi Patini Vurti, Patini Vishwasanti Jeli, Ani Tepuretana, Deu Sasnak, Ti Deu Sasnak Vishwasi Mulle, Ti Patieli, Anti Jeli. Ami Deu Sasna Vishwasi, to Potan Podonam, Vishwasan Jionku, Mori Ulodita, Magir, Moriam Kanikitemlare, Jezuno, Tapatke Sriek, Patia Sriek, Sriek, Ami Pretano, Anzuancha, Vangelan, Tatuadei, Tisran Urla, Urlo, Uprantlo Sloku.
8 अध्याय त्या स्त्रीक एक प्रदरकच्या स्त्रीक ते धरतात केसांग धरून वर्णन जेजू मुखार घालतात आले मैद्याच्या शास्त्रान सांगला एका स्त्रियेन पदकांत प्रदर करतां तुम्ही धरल्यार तिका पत्राय जान जशी मारी जाय म्हणून देखून धर तुका पातोर तुज्या कडेन हांगा पातोर नात तूं देवळाच्या मुखार आसाय हांगा धर पातोर कडेन देवळाचो वो बरो जागो जशी मारूं तिका पातक्याक जशी मारूं उडय आमी ओडल्या पात्रल्यार मार तिच्या मांड्या पयलो पातोर म्हणून जेजू मारिना कित्याक कित्याक मारिना हांवें चिंतलें जेजून कित्याक मारा ताणें कायदो फाळीचे आसुल्लो न्हय ताणें कायदो फाळीचे आसुल्लो न्हय नियम शास्त्र प्रकारत न्हय आमी ती म्हणटात आमी वी कॉट रॅड हँडेड तिका पाता करताना धरून हाडला आमी तुवें ना म्हणोंक ना म्हणून पळय आमी इतले जाण रुजवात हांव मार तिका फातोर जेजू बिलकूल फातोर मारूंक आयकना कित्याक सांगप पळय आवयन तिच्या आवयन मरियेन जेजूक ल्हान आसतना सांगिल्लें ल्हान आसतना पुता आळे तूं म्हज्या गर्भांत आसता आसतनांत देवान पय तत्म्या वरवीन तूं जल्मालोय आनी जुजे म्हाका म्हज्या पोटांत तूं व्हड जाताना जुजे कळ्ळें म्हज्या पोटांत तूं आसाय म्हूण काजारा पयलें तूं कशी गुरवार जाली कशी गर्भेस्ताली म्हूण तो म्हाका सोडण वचूंक घालो आनी सोडण वचूंक घालो आनी त्या जाळ्यार आमकां फातोर मारची रिवाज जाली आमच्या चरित्रेंत आसा आतां देखून खंयचे काजारा पयलें हांव कोणी गर्भेस्त जाल्यार पात्रायचें म्हूण हांव गर्भेस्त जाली जुजेन वचून सांगिल्लें जाल्यार ते म्हाका सगळ्यो धर्मशास्त्री आनी धर्मीक मुखेल येत ते आले म्हज्या माथ्याक फातोर मारून मारून म्हाका जुशी मारता आले तुज्या बापायन जुजेन तशें करूं ना ताणें फातोर मारूं ना म्हणून मरियेन जेजू कडेन सांगिल्लें आतां त्या स्त्रीक धरून हाडटना हां देवाचे गूण मरियेन सांजुजेन दाखयल्ले हे मरियेन सांगिल्लें देखून मोगाच्या न्हू जेजू जेजू ते उगडास काडटा म्हज्या आवयकी पात्रान मारूं ना आनी एकल्याच्या दुयेकी पात्रान मारूं नजो ताका म्हज्या पळय ती देवाची काकुळटा आनी तिणें बगच्या बरी जिणी परिवर्तन जावच्या बरी करचें म्हणटा आवय सुडास काडटा आनी त्या स्त्रीक तो पत्रावन मारिना मरियेन सांगिल्ल्या वरवीं जेजू पुरो कडिता आलें देखून आमच्या भुरग्यांक देवा सावन कितलें आमी सांगता मोग्याच्या न्हू म्हजो तर मस्तू जावन म्हाका येतले आणी मरिये मायक तितलो मांड दिवन जो मरिये माय तो दिमी घालून घेता तेर्स म्हणटाय आनी मरिये माय ते सड्ड देवासांग करताय म्हणून मस्तू जाणांनी म्हणलें आसा कोणें म्हळें जाल्यार म्हज्या घरा न्यू लायफाचे ते येपरा येवन आमकां ते बीन मांड दिवन जो म्हणून म्हज्या भावाच्या घरा येतले म्हजो भाव तांकां कितें तुमी उलया उलया तें करा हें करा म्हण सांगना तुज्या घरा तूं कर म्हज्या घरा तूं बुसंग येना आयल्या ती कापी जायगी उदा जायगी पळया म्हज्या मरयेच्या विशीं उलयती जाल्यार आतां तुमकां आमी हांगा आतां लोटून तुमकां वसना जाल्यार लोटून भायर घालता म्हणून ताचें तोंड ताचो थाळो पळोवन ते उठोवन येतले मरयेच्या विशीन खबर काडटाना तो मरये सोडलो भक्त कित्याक ती भक्त खंय जावन आयली कित्याक म्हज्या आवयन एक ती आवय आमच्या घरा एक आमच्या बेन्नी दोण आयलें बेन्नी म्हळ्ळें एकलें काजर जावन पयलो भुरगो ताका आलो तो दो अडेज वर्सांचो भुरगो दिंबियर येतालो अडेज वर्सांचो भुरगो दिंबियर येतालो आनी तो दिंबियरच्या भुरग्यान ही तारले आयले आपली तारल्यान आयलो मायनीक खाण आयले ताणें खाण आयले ताच्या गर्तीके सकल थंय तारले खाण आयले आनी तारले सुटी करताली मायी सुटी करताली तेंय सुटी करताले आनी ताजो ताणें शीत शिततालें खोलीत तें शीत खोलीत पाटी आयला म्हणून येताना पाटी आयला म्हणजे मुखार गेले उठले आनी खोलीत मुखार सुरू करता चरको आयलो आवय अशें अशें करचें पळोवन चेड्यांनी हात काडलो त्या आदाळ्याक मारलो हात कातरलो चेड्याचो रोगो तुसळटा भुरग्याक खाण आयलें खाणून दोण आयलें आमच्या घरा दोण आयलें आनी दोण आयलो मा मेरी बाय पळय म्हज्या रक्तावर भुरग्याक म्हणून खालें खेळें गो तुवें म्हणाली आनी मायनीलो हळदी पिठो घालो आनी ताचे वयलो चासो पिठो कापी पिठोचो घालो हळदी पिठ्या वयर कापी पिठो घालो घट्ट करून बांदलें आनी खाणून मायन दोन गेली दोण येताना तें एक व्हडलें थळ आसलें 3 किलोमिटर वसो जें आमचें हळ्ळें तावन गुड्या तावन देवन पेंटेक वसो जेता हळ्ळेंत गुडोत गुड्या वयर मागीर बैल त्या बैलांत आमी आसल्या गुड्या तावन सकयल येवचेत गुड्या पेंट आसचे सकल आनी अडेज 3 किलोमिटर वसो जें मायन भुरग्या खाणून दोण आयली मायन भुरग्या खाण आयलें आनी चरक्या यो बेन्नी फाटल्यान दोन मायन पुरो जाता चरक्या त्याचेर दिवचे आनी तशें कोणें दोन येताना मांय मुखार येता तें फाटल्यान येता मांय भुरग्या कोणें मुखार दोन येता त्या तळ्या कडेन पावली ते एक भटांचें तळें आसलें व्हडल्यान तळें आनी थंय वयर तावन यो काळींग सोरोप ते येवन 11 वरांचेर तो उदा पियोंक घेवचो आणी माणके खावंक घेवचो ही वाटेर दोन तो असो रावलो असो रावलो तो मुखार आसा थाळ्याक येवन देंवचो तो थंय गुड्या तावन देंवन था मात तो मार्गाक अशें खातरलो गुडो गुडो खातरलो तो देंवन ताची शिमटी वयरा हांगा तो त्या मार्गार अशें असो रावलो माय आनी परत थटक्क जाली कारण केलो तो अशें फुलोवन रावला मुखार येवन फाटी वचून ही रावल्या कडेन येतात चूर अशें मुखार येणे तो अशें करता तो हालयता देखून ही 4 मेटां फाटींग गेली 4 मेटां फाटी येताना फाटींग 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 गेली आनी फाटींग वचोन जाल्ल्या उपरांत तो देवन आयलो ही मस्त फाटींग गेली मस्त पयसो रावली तो देवलो तो देवन वचून तिशीन गेल्या उपरांत माय आनी पाशार जाली आनी थंय दोतोर म्हणालो आनी 1 वर जालें जाल्यार तूं भुरगो वांतो ना आलो म्हूण आनी ताका
tei ata ni prata ni tol kelo burgia ke glucose tilo tani ta te te opran ti bhati aili bandage ani karn don dis opran burgia khad mane injection andile ani pathi eta na mai mnali ale benne tu e sangle an tu e mga bavlar khanda kha dor nu pathi odlan ta mi pathi aila sorop gelo natya sorop ani don var hasulo dal burgo anga tumar talo amcha uske arth burgia chanda te ale dekho tu e mga khanda ra dor nu pathi odlan ta to sorop ye gelo am pathi aili an tol kahale mthai meri bai tu ka mi apot tangi tu ja khanda ra ta dum khoda dor tangi ami ave to kapdu na bu ja khanda ra dor nu tu am pathi apodle na am apărut tu n-ai tu ce capăt palom am bărbat apărut amii bietau tu că amii candera dorm păugi mânăle te mai mânti agi tăr mai ce candera cad dorm pătia păr vodlăm ane mai n teac mai ce vignaur vara anvara anto pău mai e mânon murie ke magne horie ke disa mătali ti soropai le vădare jucotea judali tăun vicali judali tăun măcar rac mle mai ce magne ale zgne vădare tăun vicali judali tăun te magne măca e na te măca mai ce ca jambaria șali măca gitenga te visron gela tăun cu tia na ante magne mai mântali zgnale taun vikal sarpa taun vikal vastu taun maka rak dusmana ta rak munon ante mai mariye mon naman mariye munon mai ante magne mchale naman mariye santa mariye mante magne mantana mai cha khanda rat dorla mai chintla binnin mon tar mai cha khanda rat dorla kone mariye mai tigne a dorn mai ink alke da judal astana mi phati ravaje judal ta chatla sal ta magi tumi mukaro sa jay munon tumka judal ani marung jaina ti vosana dekhun ti je vaten hedek disa je vaten de taati dekhun tumi de char metam patya mai ke ek noveli saunshi kele moria saman mai bogli ti so bavartan pura eka gaditan morian gat kar ghanelo amche kutami mai te moria cher bhaktint gat kar ghanele dekhun ave ye nov disa je noven voda bhaktin varsa varsai mujitli bhakt kai yaran kha sagi mun somjo makasha keram ya za kangi mujhe sangatangi mujitla bhaktint te ya sadgi mun pulon kasha maka dekho titla bhakti nov disanch mai thoda se ta maka ya sarpa che ani pura dekho main de mariyan ti cha ta khanda rat dornu ti ka pati odle pati odle dekho maga chanu ye gadita amcha jezu mariyan ti ka jine andale gadit jezu sangle maja vein ti cha jine andale gadit am ka sakle mujo bavart gat kelo jezu so bavart mariyan gat kelo an tashan tu maga chanu tashan maga amcha burgyank amchi gadita sangle vala ramchi jini bala dikta ta dekho no dezu jezu ta sriyek patur marina ti odli देव तो जाऊन पावता देखो ना स्त्रियांचो दीस आमच्या देशी जन प्रत्येक जाऊन मान करतात पोई सभा स्त्रियांक स्त्रियांचो दीस सगळ्या पोई सभेंत सप्टेंबर 8 तारीख स्त्रियांचो दीस आचरण करतात आणि संसार आर जानेवारी महिनांत एक दिसाचा स्त्रियांचो दीस तसे आमचो दीस आमच्या पोई सभेंत वो दीस 8 तारीख सप्टेंबरची स्त्रियांचो स्त्रिया मान देऊंक तंका गौरव देऊंक ani tânke dărai, tîndike bolvontu nei mălă bria mîndă conțe, cunia îl atâng bîtar dărce, ante ambra, na tîn bolvontu, tânka khali, chikabdionu poșe dorung mătrini, tânka cutam bandungu, samaji sevent tani mukarraung, samaj sevent bădadik, bădadikurung, tânka odle police officers, tani police officers je, tani militant pilots je, tani shipacha captain je, ani horiak kshetrani tani vaurcha bria avoba pe interbati dije. Tani nyai niti kate duschabri, curte jorle vocil daun, supreme kate supreme judge daun, tani alankar krije, and tani samaj nyai niti samajik diunku, sata javate nadunku, ya tam pala putkiro kobro boroni gelatu, sulu varte mnon, sogla chan borona, tani sat diun chakatir, sat sumdon, samaj nyai niti, yeren kaya, itlem belandata, itlo tandul data, dublin upasha martat, dublin kita so ekwanta sam nyai niti ba, vanjelachi niti, hariyan kel sarwale, devan dilo fol, devan dilo ye bare mpono, jakhan javan hariyan kel sarwale jamle, chikaita vanjelachi maulia. Ti maulia chudvang i chukonu nyai ni tankai mala chabri karu wo striyan so dis tanga mana anani gaurava anami riya ka chudva briga equality tadra ami gaurav dilab data dekhonu amche anek wanto jauna samati pesta so novenjamso maga chano amche malgade sagoli gar jauna sille sagoli gar te sagoli int helille jauna sille buri sagoli kartale ani sagoli jalle valar pahile bele an devag bethe jem ta gasha asli तो एक दिस सोतेले कंचा दिस आमी या करगामी स्टोनो संगता मेळोनो देवाक बेळेम बेटे आमन ते दाळ तंक आइले मोती काइले आमच्या मलगड्यांक मोरी सो जलम करेक्ट या टाइमार पडता नोवेम बेळे आम खातान मेळता मोरी देवान दिले एक नोवी रसना मोरी रोवी रसना त्या रसना दिस या नोवे देवान दिले नोवेम बेळे देवाक बेटोन देवा करगान दिसो दिस ताणी मेळेलो
आणि आमी आमी कुटा मेळो सगळ्यां कुटाम सांगाता मेळटलें. आजी पर्यंत आमी ती रिवाज दवर नायल्यांव सगळ्यां कुटाम सांगाता मेळटा हांव. आनी देवान दिल्लें नवें जेवन देवाक आमी अर्घान दिता हांव. आनी वंजेलाच्या माउल्या वरवीं आमची जिणी नवीकरण करूंक नवी करूंक नवें सावन जिणी धाडूंक देव आशेता तें सगळें कुटाम आमचें जावं आमी वावुरता. मरियमायेचो जल्म आमचें कुटाम सांगात हाडून दी. आनी कुटुंबा वरवीं कुटुंबा खातीर झुजोवंक कुटुंबा खातीर समर्पण करूंक कुटुंबा खातीर जियोवंक कुटुंबा खातीर झुजोवंक आनी देव देव तेतलो आमच्या खातीर झुजता. आनी तशें करून आमचें कुटाम बळवंत करूंक आवय गरज हर एका स्त्रियेन आवय जावयेत. हर एका स्त्रियेक आवय जावचें बेसांव देवान दिलां. सगळे आवय सगळ्या स्त्रियांक ते भाग मेळोवन दी म्हणून मागीर मोरी माय आमचे आदर्श जावन दी. निमाणें घरचें दार दामपण हर एकल्यांची जतन काडूंची आवय आनी हर एकल्या योग्य उठोवन सगळें आमकां जाय जाल्ल्यान करची आवय. कुटुंबा खातीर आपलें जिवंत समर्पीत करची कुटुंबा खातीर झुजची कुटुंबा खातीर जियोवची आवय तिका व्हरतो मान आमी दिया. आज मोरया माये सांगता तिकाय मान दिया आमच्या कुटुंबाक आवय दिल्ल्या खातीर देवा अर्घान दिया. आमेन. तुमकां सुमेस्त तांगे बरें फेस्त मागता म्हजी माय तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून दी म्हणून आत्मज्योतीच्या आश्रमाचे पद सिप्रियाना सांगी पद जॉर्जी सांगी आमी सांगता मेळोवन तुमकां कपुजीन भाव आत्मज्योती आश्रमाचे आमी तुमकां बरें फेस्त मागता. मोरी माय तुमचें कुटुंब राखून दी सांबाळून दी कुटुंबा खातीर झुजोवंक प्रेरण दिवन दी तुमकां तुमचें कुटुंब बळवंत करून दी जैत सुख समाधान संतोश समृद्धी तुमच्या कुटुंबान भरून दी म्हूण मागता आमी.